o se se ta to tunu o lo lando o fia nga I mai lu ya a pa lo la de se se tu sa lo fa ko ta to O kala se toa. le ala ka ko kala ngora pia le o ko se min ke mai ta to kala fa bon Don't be shy. I would ma. So mai Very fia nice. mai tala mai awe. To ali se manatu. I would ma. Right. e ke ro ka mua mo fia ma wanga bang ngi ya ro ko sola o so Oi. ya sa o ma e no polo ngang ko losi mo polo po kala mara piki ko yang I ro polo wa O pui o no polo. polo po kala mara ve ai ga o so buki lo polo an la ko ara no pa kinga inga ya Talofa. pa tala pa tine so fine ya ho ya Talofa Malo soifua mai ya mulani ba mai pesua. dari mai O au paia mo Sai te fu mamalo manuia. la le o yais from talanga. Oia. Kasi fu ia kulo fonga. Ala iloa. Yo ke lolo ke mo le lu ko po kalame o leva lava sa se se ava ngua mo ko po kalame se fa long long ia ngol pisi nga venga mo. Que fai con le ainga. Malu. Ya, no ya la ona kulunga ko po kalame. Ese le manga, yo man makango fio le ole ai kako film Matau. lenge kula le fia fi malu lua singi le mo ke yai. Madi. Ai o ke le vai aku. Pe ke le ku pa o ali lenga fai la ko Faasoa. Ai la ma te ku pa ka mai kai se vanga ele ma ko pinne po pa uma ku ngei. Tēnā voyage. Ya le la manga ya ke le po kalame lenge kula fiafi onga. Faali Fia fi mai faali tala se mai au. manatsu. Fi faali se manatsu. Onga e ko tele anga I kako ele ngata le tupa o tamaita e fa pefole tupa wali. Olo o mai ngal wenga fa vai taimi mai sa moine Australia. Ia o kako ilo uma o leo mai ngei o le suenga inga o manguia mo tatou a inga e mai se nuu fa peo e kalisia. Ia, awai. E kua kele aia ngisi o kua ngange mai ngisi o uso. Wo mai, wo ese mai mea o lo o mai e ngalu lue whawai taimi. Mani. E eila nisi sa fisosoani e se tasi o friend mo le apala inga o la tō visa. Wale fia o Samoa I le lisi fo inga le koe fo I Samoa. A wo so la ese mai mea o la inga ngofu ai. Ia o le mea fo o le mea mai e Faasoa manatu. O le fasili la askenge nga fasili ai I le wali ia manga yuso foi. E mo fasili si kenge pe faini la to ainga. O wale mea e au ngā ele so la mai kua. E singo, ai le anga ele so la mai kua e tapo. Awala o le pulaga awa anga pape tapo. O ele sila e koe foi. Sila e koe foi koe o isa mo e kausi e kai kono mwhanga. Ai a fai e singo. Ma ngofola ia le ngai se o koe ba koe e singo. Isu e ngira ko me pai au. Eso é ngi lako vai mumu a me tanta ni le winta. Ya, ole mingala ole fa mtalanga. Ya wa ya malo wilo. Ingal benga fa vai time. E ka wa le fa maongi ya. Le fa maongi vo ngale ile au tapo fa maongi vo ngale la fia ngale nga esa wa kangi awe wen malai valele. Akele Aquele ya ainda uma woman masani. Before you come here in Sydney or Melbourne, por fair. Talofa usu tap fan. Na sabe lá ele nge e fai eu fai nga. O le si mele ke le vai nge, o le si mele fa sei na ile tupa o ali po ta mai tai foi, o le tupe. E o malo vai aso mo kala kule pe o wala kule se la wo transfer kule le one box ya 100 bucks ya. O ke ale wo disappear ese male mele nga sawai. Wa ngalo o mai ale
le whainga mani kunga kala lenga whai oi I Samoa sa wai mai whama whainga lenga whai. O le ala e fia wako se mga koe o ngai o le mele o le alofa whamaoni. Lo whamaoni pe o si ulai. Esele le o si ulai malona lo whamaoni la e keni nge. Oh, kai mo vai ea. O le si o manatu. Ka koe e whaamuli me Samoa. Pa misi le vidi taimi mamai tupe a. O le foi e a foi ngale ngisio ngai ka koa ngai o mai ngalunga whawai kaini. Kai whai kula, kai ongo I kula whai ngaluenga. Ngisio ka ko kuangange, ngisio ka ko uso ele ato I kula whai ngaluenga. Ia, ele whai ngofie e whai vore tongi ngō mea o no foai. Ia o mea ai tau mafa foi le aso ma le aso. Ia ele ke ika a whai o le whawhinga le ngofa me Samoa ka malo langa sa ngalo whawai ka mere ke ika ka malo alu suela nga vai mumu. Ole o ngale vili mai ala whakule kupe. Ole la vai kupe le wha puku e la koe wha kua se la ko whale whunga whale skulu Samoa. Kau vave rong si ngare o ka malo le. Ia ole manatu na le nei tu la Ia manatu. Ia lava mo le Faasoa ese matango fira tau polokalame. Resources due to their countries, absolutely. Hope damo, hope them. Usalo pola sona nei ia po ngai po le la ia le foi sa tu I foi le no sang tu mau se tasi foi o alo tato tu ele sunga le ia ken ai me fu se tasi foi o mali sa ta alo le fiko mang sambo ia le sa malanga tu lu so ia preach ia se tasi na so le na le ku mal fa na gori fa lang ia fa mai se le ngango le tu sai foi mal ai no fa no ona lutia yo tu ore ona fa na yo person to lua ya man tu pesi a ingale o me foi tatu tano tatu tu e fa stai fo lu so ya appreciate lu so ya la mo sa fight for masu yo pa tu le singi e malanga wala wadilia ya e se ma fa fanga na wadilia ni mas ta se de wa tatu tu le ngata sa ta alo ke ni me tu le ngata sa ta alo il fitto al barsabo asai tu no for all flex ia mana ko kala ke wi fa langi se ta sibe na sa look forward to mal sa mo wa world cup ya pe ta I le wo pa langi fo le ma le so ya pa me se le ngango le I se fo I le mal pa ia ya o ya so me pa ya sa no la mal pa fa ta to por kala me lo sumo ta te kun e fa fa tele to fine ho sai po Ia sa le whai foi na lea wanoa ma le pokalame matango fia ia te olua tuangani. Papeti uso. ya man ya ha wen alo Ia na ya te whero, manuia hui fufuanga. Ia whaptai lava. no ka so pa na ni ya Sai fua. Ia malo. atu ho ele na e peo nai mana tu mana nei aso ia na nguna lava ia bisi lava ia si tasile ata mali il tato tu ole solo ia ke di me volta anu ma no si el si ia mesi ia le da I over da we see the all blacks. Thank you, sister. After ile o fa ke ia por tato tu no tu sai foi maria vai ia sa no ele si vai no si vai no tu ia no era su au te lo na ma fai tato por calamberia. Thank you, Cap. Ia, paule mea o le hafui. Kau kongu le ua mai ka ku pokalame. Ele foi se kala le mafingi ngia le ne ya. Mori atu le fa malo. I le malu Samoa wa fia I so se tu le manu le nei la langi o lo e au maua ia o lo fa no lo taimi. E te awai mai ai malanga lo hoina la matou nei polokalame fai pea I stofi te itasi o la matou faasoa. Ia e la ngona le anganga o le fifia ma le fa malo. Ia fa malo fo ia o tou o lo tonu o whalewhainga ruenga I nei taimi. Lunga wala tere whea lava se meo tu ia. Lau lo tau whatasi mai pea o no lo tau
langolongo sua, langolongo ina la matou nei pokalama, ia o le nganga le, muli atu le nganga o le whaftai ma le whamalo, e le o ia I matou ni manuia, mani oa se tele e tau iai lo tau anga lei. I just wanted to say thank you for tuning in with us tonight. We appreciate your time, sitting in, sharing with us. Yeah, if I'm for whatever we said in here, like I said, you are entitled to your own opinion. But thank you for your continuous support through our program. Every whenever we have our program, Faftai Lava from Really Malo off your made in our viewer side. Yeah, if I've got for love suma si ulai, they will go local ya. They will more me mon mau pa me ki fa maung ya e fa maung e pe ma e fa maung e. Good night, guys. Blessings. Stay blessed. Much love from Seattle, Maine. Thank you. Ia. E maratu mo lunga sa mo se mea o ngā re se. Na matau so tatou whinga pranga. Ia, anpura te nei. Whamari watu sa mo, na mo se kupu sa la mani. Pa na whafonga. Ia, manu a whane no whina ngaro whatamali. I whane tua whasonga marevang. Ia, e te mea me te senga tua le o. Au o lea. Anu te rina whinga mani monga. Me se o ngā tatou. Pero o weekend tatou trefta pa ina sa. Kani masani. Ia, tatou tula fitu ni au se talia. O le iwa le nai o i New Zealand. Au se fumu le nai Samoa. Ia ma le lua le nai wa mea Rika. Ia mnisi tafani o langi. Ai. Thank you so much. Tatou naunang stua. Whaftai tele atou nanga le reimo mea nofa. Whaftai tele wha ila atou sa mauma perto o vai fa pena ona au mau perto atou polokalame. Ia manu te lingna penga malu. Ne fiafi. E mana tau auna le su lai fafao. Suma ia. Leke. Ma fine a laina. Ia ta se la man marum nei. Ia. Pa manuia to mea fia. A veroro funga ki lapis. Pa te atu mo so. Fa me kwa. Voy a poli freakus.